Wa ya bota o, wa bẹghe vbene ẹghẹ khare. Mẹ ne ọ ghe ovbi uwa na tie Professor Ọmamwaemwi, Her Excellency Doreen Zuwaira Osazuwanọmwa Yusuf, ne ovbi Usuanlele, ne amẹ Yusuf. Sokpan Yusuf ne iran mwẹ ọnrẹn na, irẹn Yusuf ọghe Auchi, Yusuf ọghe Hausa, ẹ i mẹ khin. So, I na ho ne I vbe gbe do rhie ewanniẹn lele ọta hia ne emwa hia ne ọ re tie ebe mwẹ ighẹ Unu Ne Ọ Zẹ Ẹdo kevbe Ebo Ne Ọ Zẹ Ẹdo. Ọta eso ne iran nọ mwẹ ẹre, iran wẹẹ, vowels ni, I ma ya gbẹnnẹ eni, consonant ne ọ vbe rrọọ, I ma vbe ya gbẹnnẹ eni. Iran wẹẹ, ẹre na nọ on the 10th of November, ẹdẹ ne I biẹ ovbi mwẹ ne okaro, November 10th. I na wẹẹ ima ye ẹre na ya analyze ẹre, ma ye ẹre na ya rhie ewanniẹn ye ọta hia ne emwa nọ mwẹ ẹre. Iye ọmọ, ke emọ, ke ivbi school ni vbe tie ebe na nẹ, iran ya nọ mwẹ ọta ọkpọkpa. Ya ho ne I ka ye avbe ọta ne iran nọ mwẹ ẹre ni ya suẹn ẹmwẹ ne a ta. Ne okaro vbọ, iran wẹẹ vbe a ya gbẹnnẹ eni Unu Ne Ọ Zẹ Ẹdo kevbe Ebo Ne Ọ Zẹ Ẹdo na, ne do khama iran na wẹẹ Unu Ne Ọ Zẹ Ẹdo ne ọ rrọọ Ivie ẹ i ya gbọẹn, rhunmwuda a i re Ivie ru emwi oya. Ivie ya gbọn ni, I na vbe do ye na tie shells, ughughọn na miẹn vbe ẹzẹ, I na ya gbẹn kevbe. Kevbe ni, wa ghe eke ne I gbe Unu Ne Ọ Zẹ Ẹdo yi. Unu Ne Ọ Zẹ Ẹdo yi nẹ, I keghi rhie ikpigho, I na rhie ye ototọ letter O, I na rhie ikpigho ye ototọ ẹre. Ikpigho ni, ẹ i ma ya gbẹn na tie diacritic. E diacritic ni, wa na rhie ikpigho ye ototọ Ẹdo. Unu nọ. Enọ ni, NO ni, ọnii ọre vowel ọ. Ma na rhie ikpigho ye ototọ ẹre, ya with the diacritic. Ẹdo ne ọ rrọọ, I na vbe rhie ikpigho ye ototọ ẹre, ya with diacritic. Then, ne ima vbe gbẹn, ma na wẹẹ kevbe, kevbe ni, ma na vbe rhie shell, a na rhie ye ototọ ẹre. So, Ebo Ne Ọ Zẹ Ẹdo, ma rhie vbe gbe Ebo Ne Ọ Zẹ Ẹdo nẹ, ma na vbe rhie shell, a na rhie ye ototọ ọ ne ọ rrọọ, Ebo nọ. Ma na wẹẹ nọ ni, ọnii ọ. Ma na rhie shell, a na rhie ye ototọ ẹre ya gie the diacritic. Then, Ebo Ne Ọ Zẹ Ẹdo, Ẹdo ne ọ rrọọ, ma na vbe rhie diacritic, a na rhie ye ototọ ẹre. Rhunmwuda ọnii, wa ghe ebe na nian, eke ne a gbẹn Ebo Ne Ọ Zẹ Ẹdo yi, kẹkẹ eke ne a vbe gbẹn Unu Ne Ọ Zẹ Ẹdo yi. Wa bẹghe emwi ne tikọtikọ ne a rhie ye ototọ ẹre, ọnii ọre diacritic. Etikọtikọ nii ne ọ ye na ghe dot, ne ebo tie dot, ọnii ne etikọtikọ ne ima rhie ye ototọ letter E ne ọ re Ẹ, as in Ẹdo. So, ke ẹdẹ ne na kpa, wa khian ghi gbẹn Ẹdo, u yerre ya rhie ene etikọ ni rhie ototọ letter E na tie letter Ẹ, Ẹdo. Ọnii ma ya rẹn wẹẹ Ẹdo. U ma na rhie ene etikọ ni ye ototọ ẹre, ọ do gha re Edo. Ẹghẹ ni, ọmwa rhọkpa i sẹtin tie ẹre. So, emwi ne ọ zẹ ne ima na kakabọ wa nian vowels, kẹkẹ vbe diacritic. U ma na understand ẹvbo eva ni, u sẹtin tie ebe Ẹdo. Ebe ni a khian gbe ba wẹ EBE, ebe. Ebe, ọnii ọre ebe ne ima tie na, ọ ebe ne a ya gbe emwi ebe. Na wa vbe gbe the same ebe again, u na gbọn ebe no diacritic. Diacritic rhọkpa, emwi ne tikọtikọ ẹre ototọ ẹre, uwa gbe vberriọ. EBE, ebe. Now, wa khian gbe ẹbe, ẹbe. A wẹ a khian ne u yi ya rere, ẹbe rhọkpa ẹre odẹ. Ẹbe ni means there is no obstacle, no destructions, no hiccups, you know. So, ẹbe ni, the same spelling ye vbe nọ o, EBE. Ẹbe, ẹbe, EBE. But emwi ne pronunciation ghi ya lughaẹn, ọre ne a na mu diacritic a na rhie ototọ letter E, ne a ya suẹn agbọn EBE. Rhunmwuda ọnii, uzọla uzọla, ẹdẹ uzọla ne kherhe, ne ebo tie Saturday, ẹ i ma khian ya ma emọ vbene a ya tie ebe Ẹdo hẹ, kẹkẹ vbene a vbe ya izọ hẹ. Ẹre na, mẹ na vbe ya ru, mẹ vbe mu egbe ovbi Hausa o, rhunmwuda ọdafẹn mwẹ ovbi Hausa nọ. Sokpan ovbi Usuanlẹlẹ khin o, ovbi Usuanlẹlẹ ne ọ rre Idigun ne Etisa, ọ ma mwẹ emwi. Idigun ne ẹmwọ, Idigun ne ẹmwọ, ya uya ne ọ ye kẹkẹ igho, ya uya, Idigun ne ẹmwọ, ya uya ne ọ ye kẹkẹ igho, ya. Sokpan, iye erha mwẹ, iye ne ọ biẹ erha imẹ, a na do gha tie Emami Tio ne ọ si uwu ọba. Emami Tio ne ọ si uwu ọba ni, ẹ i ma ya khuẹ o. Ma na ko ye mose mose na, ma i khian ma. Ovbi agbọn ọghe ima ne kherhe na, ọghe Emami Tio nọ o. So, Emami Tio ni nian, ọ na gha obọ ọkpa ovbi Osa, ọ na gha obọ ọkpa ovbi Igiẹmwọ. So, ẹdẹ nẹ na, ya ho ni rhie ewanniẹn kherhe kherhe ye unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe, ẹhẹn, ivbe ne ukpogieva ne ọ rrọọ. Ovbi ima ghẹ Adesuwa, the ambassador of unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebe ne ọ zẹ Ẹdo, this first edition. Adesuwa Ẹvbọma, ọre the ambassador of the book. Rẹn ọ khian mu ebe na ghogho, ke ẹ na ya fi ukpọkpa. Ukpọkpa ghi vbe gba nẹ, ma vbe mu ọmwa vbe yọ. So, ẹghẹ ne ọ na review nene ebe, ẹghẹ ne ọ na tie ẹre kiẹn kiye, iran na te emwi ne iran rẹn vbe uwu ẹre, I wa kakabọ ghọghọ ekpọnmwẹ iran. Sokpan Adesuwa ọ ghi tie eni ebe ne ọ na wẹ unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo. Wẹ gha wẹ unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo, etikọtikọ ne ima mu ye ototọ kevbe na, ẹ ghi gba ẹre. Ẹhẹn, sokpan vbene ọ ya tie ẹre wẹ unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo. Ọ zẹ ma na mu etikọtikọ ne ima na mu ye ototọ kevbe. Then, ma vbe gbe ye ototọ ẹre ma wẹ learning Edo language with ease. A wẹ ne u fẹko a ru ẹre kherhe kherhe. Ọ lọghọ vbe a da suẹn tie ẹre, sokpan u gha zẹ tie ẹre, u gha zẹ tie ebe na, u na ko a tie ẹre kherhe kherhe, ọ sẹ ma na wẹ learning Edo language with ease. Ọnii the subtitle. Ọnii ovbi iye eni nọkhua ni ghẹ unu ne ọ zẹ Ẹdo kevbe ebo ne ọ zẹ Ẹdo. U gha i do wẹ khian ru, e video ne ukpogieva, ma mu ọnii ladian vbe akhuẹ, eke ne ovbi mwẹ na nọ mwẹ ọta ya, ne ọ concern acknowledgement, emwa hia ni ru ni kpọnmwẹ, emwa hia ne ọ rhie iyobọ mẹ vbe wan dee kẹkẹ ma vbe, I vbe rhie iyobọ mẹ vbe ye school. Sokpan, lecture series ọghe na, emwi ne ima khian wẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ọre e chapter 1. Ọnii wa wegbe na nian, ne ima ya mu ẹn ne okaro, ọnii chapter 1, 1. Ma keghi gbẹn yọ wẹ Edo vowels. Edo vowels ni isẹn nọ o, isẹn ọre Edo vowels. U u na viọ ẹre ladian vbe uwu abidi, isẹn nọ. Sokpan, letter O and letter E, ọ keghi ladian igba eva. Ọkpa rrọọ ne ọ mwẹ emwi ne etikọ ne ima ya ikpigho na, ikpigho ẹ i ma ya iwanniẹn ọnii. Ne ọ mwẹ ikpigho ni, ọnii ọre ne ima tie ẹ. Ne ẹ i mwẹ ikpigho vbe ototọ ẹre, ọnii ọre ne ima tie e. So, ma ni ivbi Ẹdo, ma khian pronounce E ne ẹ i mwẹ emwi ne etikọ vbe ototọ ẹre ne ima tie diacritic. Ma pronounce ẹre as letter A. Ne ọ mwẹ emwi tikọtikọ vbe ototọ ẹre, ọnii ọre ẹ, as in Ẹdo. So, ma na do mu khian wẹ, letter A ne ọ rre vowel ọghe Ẹdo, ma ghe pronounce letter A ni, ma wẹ a. Letter A ọghe ima is a. Ọnii vbe a relationship ne Ẹdo language mwẹ with oral English. Oral English ni, vbene a vbe te A for apple, erha ima vbe te A for amẹ. A, as in amẹ. Amẹ ni nian, ọnii water. Ima ne Canadians tie water. Can I have some water? Oh, can I give you some water? So, amẹ ni khin. Lahọ sa amẹ mẹ wọn, please give me water to drink. But the ima ne Canadian kẹkẹ vbe emọ ni ma koko mwa na gha ta, please, can I have some water? Please, can I have some water? So, ọnii amẹ. Then ukpogieva ne ima vbe ya zẹ ewanniẹn yọ, ọ na gha re, ọ na ye vbe gha re vowel A. Ma na, ma khian gbe ọna, ma na wẹ abẹ, abẹ. So, kere kere wẹ na miẹn eni Ẹdo na gbẹn na ye A ya suẹn, u gẹgẹ wa change ẹre to, u fi ẹre werriẹ ghe A. Ẹ tie ekugbe, ekorogie, ẹo. Wẹ a khian tie abẹ, ọnii knife vbe ebo, abẹ, ABE, abẹ, AME, amẹ. Amẹ ni nian, E ne ọ rre amẹ, AME ni, ẹ nọ, amẹ. Rhunmwuda ọnii, u vbe gbẹn ne etikọ ni, u gbẹn ye ototọ ẹre, ọnii diacritic. U miẹn eke na ẹtin tie ẹre, u miẹn eke na ẹtin pronounce ẹre, vbene ọ khẹke ne ọ gha ye. Ma i vbe kevbe akpa, ma na vbe do gbẹn letter A ni nian, letter A, ma na do wẹ a na tie, a ghi spell ẹre akugbe. Akugbe ọre ẹtin. Akugbe, eni ọmwa vbe nọ, akugbe. Akugbe na gha AKUGBE. Uwu akugbe ni, ma vbe gbe do rhie consonant ne ọ rre uwu ẹre ladian ba, ma ke end video na, ma rhie consonant ne ọ rrọọ ladian vbe the second video. Ne ọ na do tan gbe na giẹgiẹ tae. So, a na do miẹn letter E. Letter E ne ukpogieva vbe vowel ọghe Ẹdo, ọnii mwẹ, ẹ i mwẹ emwi ne tikọtikọ, ẹ i mwẹ diacritic. Letter E ni nian, ọ na gha re vbene a gbẹn ebo. Ebo. Wa bẹghe na kene ima na gbẹn ebo ne ọ zẹ Ẹdo, ma ma rhie emwi ne tikọ ye ototọ ebo, rhunmwuda A a tie ẹre. Sokpan E, a ya spell ebo, EBO, ebo. No diacritic. Ẹ i mwẹ emwi ne tikọtikọ ototọ ẹre. So, letter E ne ima vbe emwa na vbe ototọ vowel, ọna ẹ i mwẹ emwi ne tikọ vbe ototọ ẹre o. Ẹ i mwẹ ne ebo tie dot, ne ima tie diacritic, or the right word for it, diacritic. So, ebo na nian, ma vbe gbẹn ebo, ma gbẹn ehọ, ma gbẹn ekita. Ekita is dog, ehọ is ears. Ebo is ọmwa nọfua, ne a wa biẹ ebo. The letter E ne ọ mwẹ diacritic, ne ọ mwẹ emwi ne tikọ, ọnii na gha re as in ehọ, ehọ. sorry. Ne ọ vbe da, I ma rhie glass ya o, I ma rhie oghẹdẹ vbe ya o. Ne the second one ni, ẹ i họ o, ọnii na gha ẹho. Sokpan spelling ọkpa eva vbe khin. Ne ọ mwẹ diacritic, ẹho. Ne ẹ mwẹ diacritic, ehọ. EHO, EHO, ẹ i vbe eva khin. Ne ọ i vbe lele na gha ẹhi. Ẹhi means destiny. Ẹho means neck. Ẹhi. Your destiny, ẹhi. EHI, ẹhi. Ẹhi ni, letter E ni, ọ mwẹ diacritic. A na vbe a die I, I as in iyẹn. Iyẹn is news. Iyẹn ọghe ẹdẹ nẹ na. Vbene imẹ wa vbe gu wẹ guan na ni, a titi iyẹn. Iyẹn ọghe ẹdẹ nẹ na. Iyẹn ni, letter I ọ ya suẹn, letter I. A ya spell ẹre IYEN. Iyẹn, news. Ma vbe mwẹ iro, thoughts. Iro, thoughts. Iro ni na gha IRO. Ọ kere ma wa nian wẹ, keke ne u na miẹn ighẹ eni family name or eni ọmwa ọ suẹn as I, uwa gẹgẹ ya khian I, wa khian pronounce ẹre. Ma vbe mwẹ izọmọ, naming ceremony, letter I, ZOMO. Vbene a miẹn ikpọnmwosa, iyeke kpọlọ. Ene ọ ghi vbe zẹ kẹrẹ na vbe gha re letter O, letter O na, ẹ i mwẹ diacritic. Ọna ne mwẹ diacritic na is as in Osa, Osa Zuwa, Osa Gona, Osa Gie, Osa Waru, Osa Sikẹmwẹ. Eni ya fẹfẹ, eni mwẹ diacritic, because ugbẹghẹ wa wẹ O, Osa Zuwa, ẹ i mwẹ diacritic. So ne ọ mwẹ diacritic ne ọ rrọọ, keghi gha re ọmọmọ, ọmọmọ, OMO, MO. Ọmọmọ means baby. A baby ni, wẹ a khian gbẹn vbe Ẹdo language is ọmọmọ. Ọmọmọ ni OMO, MO. Vbene a wa ya suẹn ni ọ, ọ rhie ma wẹ ọna mwẹ emwi ne etikọ o, ọna mwẹ diacritic. So, ọ vbe ne ọ ghi vbe mwẹ diacritic, ne ọ vbe sẹtin vbe ta wẹ, okay, ọna mwẹ diacritic o, ọre ọba. Ena ta na wẹ, the Ọba of Benin, Ọba Eware the second, the Ọba of Benin. Kẹghẹkẹghẹ ne uwa khian gbe ọba lahọ, wa rhie diacritic ye the letter O. Ọba, ọba. It comes with diacritic. Ọnii mwẹ diacritic. Then we will move to letter U. U as in Usuanlele. That's my family name. Usuanlele. U, anywhere una vbe miẹn gha vbe tie letter U, a U ọ ya suẹn, vbene a miẹn uwa dia. Uwa, prosperity. Uzẹbu, family name. Uzokpo, bowl. Evba ni ma na mu vowels ye otọ o. Emwa hia na hẹ wẹ vbe na. Ma ghe suẹ vbe akhuẹ, ma suẹ with diacritic. Sokpan uzọla uzọla ma khian ya wẹ Edo language class na. Lahọ, ẹgogo ni ma ya wẹ vbe emwa na na gha re, ẹgẹ ehan do mu ẹgẹ ihiọn. Ẹgẹ ehan do mu ẹgẹ ihiọn vbe time ọghe ẹgogo ọghe Ẹdo, ọghe Nigeria. Sokpan vbe Canada vbe dian, ẹghẹ ọghughan ma vbe mwẹ o, Edmonton, Alberta, ọ gha re 11 AM. Sokpan Toronto, ọ gha re ẹgogo ọkpa, rhunmwuda awa 2, ẹghẹ ọghe Toronto ya lughaẹn ne ọ ghi ma. So, ne u ma mẹ te vbe deba ma vbe Ẹdo uzọla ne kherhe, ẹgogo ọkpa vbe Toronto, ẹgogo 9 vbe Edmonton, Alberta, ọ gha re ẹgẹ ihiọn vbe ẹvbo ima vbe odọ vbe Ẹdo. U na mwẹ iwinna ne obọ, u na mwẹ time vbe obọ, a mwẹ iwinna vbe obọ. Wa vbe log into Zudos African Label YouTube channel. Zudos African Label YouTube channel. Lahọ, Wa subscribe ye the channel. Ma gha mwẹ lecture rhọkpa ne ima ru, ma gha mwẹ emwi rhọkpa ne ima ru ẹre, mẹ ne ọ ghe ma mwẹ emwi, mẹ ọ khian vbe record ẹre, I mu ẹre ye YouTube ni, so that wa vbe ke na kpẹ ẹre ne ivbi uwa, kpẹ ẹre ne ọ gha mu uwa, kpẹ ẹre ne uwẹ tobọ uwẹ, ma i kua ru ẹre kherhe kherhe kherhe. Ebe na, ma vbe mu ẹre ye na tie Amazon, ne a na vbe ẹtin vbe tie ẹre. De u vbe ho ne u vbe print ọghuẹ, u vbe ho ne u vbe ra mwẹ ọghuẹ, without ma ma post ẹre guẹ, wẹ te vbe print vbe Amazon. So, wa ya khian owiẹ o, wa i ye emọ vbiẹ ẹsẹ. Emwi ma. Wa ya khian owiẹ, wa i ye emọ vbiẹ ẹsẹ o. Emwa ma na stop vbe na.